Pa ke alen dikhutne, pa neke misle taro euroro, kova akala dži negde paše lokalno lusariba kote so pakja ke negde ka oven maj džodoriga ke ikera serija taro nekobor debate ki tema o Roma ki Republika Makedonija, phano baši političko aktuelno situacija. Prvo ka astara ko generalno nivo, posle ka irana amen ko lokalno nivo. Negde otprilika tano dova, vaker tuke, 8 dži ko 10 emisije, kote so ka oven amenge sekoja emisija različno misafira, taro različno profilija, se so cel te šaj i tumen te pohari, ama sigurno te doznajnen so slučinela pe ki Republika Makedonija ko političko aspekti i numa džana deka i live stream da džala ka emisija, si tumen šaj dipe, neli, te komentirinen ko, neli, ko Facebook, isto ko YouTube kanali, kote so, neli, ko odova so akala pe zadovolitelno načini ko tumare komentari. Amen but lesno bikina amare interesija ko vavera thana. Sa, na primer, avrijal tari Šutka. Šutka ke vaveri tani situacija, avrijal tari Šutka, but i lesno, nikoj amendar ni pa kandidirinela pe, te pipnel o puls, jednostavno, šaj pa gadže te glasinen Romeske. Šaj čhivena te glasinen Romeske koga bi o, nane len vaver opcija. Nane hrabro te iklol. Nane len hrabrost. Da. Nikoj na usudinela pe te kerel asavko nešto. Ni pa lista dela na nezavisno lista, nezavisno kandidat ili pa ko lokalna izbora ko vavera thana, ne mora te kera lafi e Šutkake. Najhari sar Roma, valjani amenge odola odredena pojedinca soske lengere izjave nane, znači, tale ko interes prema ki odredeno zajednica, odnosno, ka kera objektivno otvoreno lafi. Znači, nane fino sprema ko čhivane. Znači, odote isi negativno konotacija amenge deka amen isi amen negativno, sar te phena, predstava, slika bašo odola so uredena. Koga amen isi amen jekh nevi situacija ki država, koja so isto ka anel pharipa kobor so angja o ramkoven dogovor. Znači, ka iklol nesavo dokumenti taro akava, me sijum sigurno adaleske, akaja situacija amenge ali te dokažinel deka amaro ustav isi le nesave dupke peste. Sar o dupke, sar, na primer, ake akana ka vakerav tumenge, o dupke tane, nane amen, vakerle, pretsedatel na sobranie našti te raspišinel lokalni izbori. Adava i više dupka, znači dokažinela deka nane funkcionalno. Jekh buti, dujto buti.